Te ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Aro bebon lok, 28 March-ot mui ikko video baneyonge, Rube Ronge ganno release date obar gurinei. Se video-t mui hoyonge, ganno 30 tarik belle 4ta baje release obar elo, jani ekkan technical problem agede, siyan solve jani oi jaide oi, otherwise date-to pije puri jebogoi. Te mui ikkunu hobor peyong bebon lok, ganno hamakkai gurinei release or, helle benne, tar mane 11 April benne 6ta ba 7ta moddhe hamakkai guri ganno release or. Te by chance ganno jani ekkena diri oi, ba 8ta 9ta sekke ole mane tumi mone guriba de hissu technical problem oye, karon by chance current tarent no thele mane upload o no paribo do, internet ta puribo, current ta puribo, thik age? Esonotte siyan tumi consideration guriba de, otherwise benne 6ta ba 7ta moddhe hamakkai gurinei ganno release obo, sekkuri mui hobor peyong. Te mui ei video bo description-ot teaser-o link-an di dim, ar channel-o link-an di dim, tumi jeinei je hamakkai gurinei subscribe gocchogoi, siyot hille video bo upload or. Muiyo adda mora ojong gurinei bacche agong ei ganno, ei music-an bari dol lage.